treenerite ideid ellu viia ja läbi selle siis ütleme positiivselt jõuda lõpuvileni. Mängimisvõimalust ja, kastid, ja Lilander on ja, siin. Kastid aga Lilander veel kolmandana, aga nüüd väga hea ja üks! Ja kes see on? Ken Kallaste, kes on läinud väga hea soogu. Hooaja neljas värav, oktoobriku parim Premium liiga mängija. Ja ei ole palju vaja, 6 minut ja Flora juhib. Ja see teeb selle mängu väga põnevaks, nagu selles mõttes just, et nüüd on, me ei tahaks saab ta see tättida. Ja läbi sööt, aga ei. Sealt väga hästi astub keskele Lilander vahele. Atiiri võimalus vasakuga ja Igon Elit esimene tõrje. Keeruliseks väljakul natukene. Nüüd Begrašvili ja proovib paremale. Tõi Igonen ära sealt aalt. Palli seda nad ka teevad. Begrašvili Atiirile. Juhutakse 16 kasti juurde. Putinšanin on ka ja jälle vasakuga. Mis toimub? Ilusti nüüd söötudega saab mine ja siit tuleb Senjovka ja Roosnup on selja taga ja terava nurga alla jääb ja Valner näpud vahel. Toetust Vassiljevile Lilander kasti taga ja tuleb see pall jällegi ette tsooni. Ja jälle õigesse kohta! Ja Senjov! Täpselt analoogne stsenaarium, nüüd nimi on lihtsalt teine, ei ole Kallaste, on Senjov. Ja 33 minut algas ja Valner on morni näoga, aga midagi ei ole teha. Flora on võimas. Ja kui Flora siin annab nagu väga palju nagu toetus, siis vasaku saab. Vaatame nüüd, Roosnupu pall ja siin on võimalus ja Vašuk lööb üle. Siis läks seal lõnge sellega, et ei suutnud seda õiget momenti ära tajuda, kus ikkagi nagu... No nii, Valner kaotab palli, värav on täiesti tühi, Sappinen! Pikaks see tuleb ja see on kolmas, hooaja 23. tuleb Sappinenile. 43 minutit mängitud, Valner raputab tuhka pähe, midagi pole teha. No jah, et ega siis selles situatsioonis väga kerge nagu olla ei ole, et Valner siin on ennemgi mängudes päris riskantseid otsuseid vastu võtab sellest palli võitmisest. Võibolla rohkem magasiina Tšiirile tuleb läbi sööt, saab küll palli maha. Ja saab hoiab ilusti väljakul kaab, tegas Filiga ja Igonen! Et sellepärast ka Vassiukile, aga seal ei olnudki varianti kuskil palli suunata, vaid panni selle lihtsalt pea vastu. Ja Vassilja annava keskele ja taas! Ja Markus Seppik ja see on neljas ja taas standard olukord, taas nurgalöök. Kolmas nurgalöök, värav. Seppiku kolmas värav sel aastal. Ja kas saab nüüd Sappinen siis jooksma ja läheb minema ja ei jõua Peetson järgi ja mida teeb nüüd, kas jõuab takistama või tuleb siit veel üks ja Valler toob ära. Soomets Miller, et seda tööd hästi teevad ja nende ülesanne ongi neid rünnakud maavad. Putinšanin senderdus, värava peale läheb ja ikka mängida ja tuleb üks tagasi. Tuleb tagasi, jah. Saadakse tagasi. Aga rohkas sellest piisab, et... No vähemalt auväraval löödud ja Begrašvilit hooaja 24. tõuseb Henri Anieriga ühele pulgale. Sappinen 23 väravat, nii et ega siin käib võitlus ka Premium liiga kõige resultatiivsema mängija tiitli peale. Ja see on õnnestunult sinna lati peale. Ja antakse kohe väravati tagasi ja Begrašvilil ei ole keeruline sisse panna. Aga võidetakse ka nii pall tagasi keskväljal. Aga ei ole nagu nad siin ka. Ja Ojamaa vahel. Ja nüüd on võimalik minna. Sappinen tuleb ka kaasa. Peetson on ees Ojamaal. Ojamaa keerab sinna parema peale. See oli ilus. See oli tõesti hästi löödud ka. Ja 66 on minut ja viies. Ja viies ja jällegi lohakuse värav, et keskväljal ütleme, et pressingut otseselt ju Putinšaninil peale ei ole. Levada ka tõsise näoga, midagi teha, midagi ei ole kadunud, kõik on veel võimalik. Vorn on see nägu küll ja mine tea, Viktor võibolla käib treenerite ja mängijatega rääkimas ka täna veel või homme.